dan konfigurasi DHCP server di CentOS 7 menggunakan IP scope D192.168.1.1 dan DNS 111.192.168.1.1.200. Login sebagai root dan masukkan password yang sesuai dengan root Anda. Sudo apt install isc dhcp server, kemudian enter. Tunggu sampai proses instalasi selesai. Kemudian ketik sudo nano /etc/dhcp/dhcpd.com. Masukkan IP sesuai dengan konfigurasi Anda. Masukkan IP sesuai dengan konfigurasi.
CTM. Ketik sudo sistem CTL enable ESC DHCP server, kemudian enter, dan kemudian ketik sudo sistem CTL start ESC DHCP server.